ដែលកាត់ឆ្នាំវោកជាមួយនឹងឆ្នាំរកាជួបលៀបស្ការៈអ្វីខ្លះកាត់ឡើងនៅក្នុងចន្លោះពីថ្ងៃទី21ដល់ចុងខែធម្មតាការដែលយើងត្រូវជួបប្រទះបញ្ហារឿងមួយចំនួនណាណាចាដែលយើងជួបប្រទះរឿងអីគេខ្លះអូខេអ្នកដែលកើតក្នុងឆ្នាំវកថ្ងៃទី21នៅថ្ងៃទី21រាសីរបស់យើងល្អចារាសីយើងល្អពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការងារការរស់ស៊ីការតំណងមិត្តភាពសុខភាពរបស់យើងទូទៅបើយើងនិយាយទៅលោកតែលោកដែលលោកខុនរបស់តំណែងហ្នឹងក៏មានឱកាសនឹងគេចិត្តលាចាផងដែរក៏មានឱកាសនឹងគេចិត្តលាចាមកយើងហ្នឹងណាថ្ងៃទី22តំណែងតំណងទូទៅឱកាសនៃការងារឬការរស់ស៊ីមករយៈពេលនេះឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នរឿងរ៉ាវមួយចំនួនចា៎របស់យើងពួកអាចនឹងមានការចាញ់បោកគេបន្តិចបានអានខមមិនអើបងប្អូនយើងខមមិនមកចាស់បន្តិចបានអានអើណាហើយអានអើតើអ្នកណាដែលក៏ខមមិនហើយមានទង់ជាតិខ្មែរខាងក្រោយតែប៉ុណ្ណោះដែលអានអើព្រោះកន្លែងណាមានទង់ជាតិខ្មែរកន្លែងនោះមានខ្មែរកន្លែងនោះជាសាសរបស់ខ្មែរកន្លែងណាមានទង់ជាតិផ្សេងគឺជាសាសគេយើងសាសទៅប្រទេសគេយើងលើទង់ជាតិខ្មែរមកគេវាយអាយក្បាលឡើងអត់បានទេអញ្ចឹងប្រទេសគេគេលើទង់ជាតិគេយើងប្រទេសយើងលើទង់ជាតិយើងមកថ្ងៃទី23យើងស្ងៀមស្ងាត់ណាតែមកលទ្ធផលមានន័យថារឿងមួយចំនួនយើងមិនបាច់ទៅបោកបាច់មិនបាច់ទៅអីទេប៉ុន្តែរឿងគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់យើងដឹងខ្លួនឯងរឿងគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់យើងនឹងដឹងខ្លួនឯងថាយើងយ៉ាងម៉េចចា៎ហើយរឿងគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់យើងនឹងធ្វើបានតែខ្លួនឯងចាំយើងកាត់មកម្នាក់ឯងយើងមិនបាច់ទៅអង្គុយរែនរំណត់ណាច្រើនទេជិះសួរម៉ែភាសាបាយហើយនៅហើយបងថ្ងៃទី20ចា៎នៅថ្ងៃទី20បួននេះរកតែដល់ខ្លួនចាំបងមករយៈពេលនេះខ្លាំងខ្លែងច្បាស់ណាពេលខ្លះយើងមិនមែនប្រកាសថាយើងធ្វើទៅវាត្រូវទាំងអស់ហេគ្មានអ្នកណាមួយអាចធ្វើល្អដូចប្រពុតដែលត្រង់ធ្វើត្រូវគ្រប់យ៉ាងឯងអញ្ចឹងកាលណាយើងធ្វើអីមួយយើងតោងនៅលើសតិនិងបញ្ញារបស់យើងទឿនសតិរឿយរឿយថាយើងពុំធ្វើអីយើងត្រូវការអីតែហ្នឹងត្រូវទឿនសតិខ្លួនឯងរឿយរឿយនៅថ្ងៃទី23ថ្ងៃទី23រាសីរបស់យើងចាអឺ25រាសីរបស់យើងល្អឧតតយើងអត់តមានការងារធ្វើយើងធ្វើទៅថ្ងៃទី25នេះមានឱកាសបានការងារធ្វើតែបើយើងចង់ដាក់ទុនរស៊ីអីមួយក៏មានឱកាសដែរអរគុណច្រើនបងប្អូនដាក់សញ្ញាទុំជិតខ្មែរមកអរគុណច្រើនបងប្អូនតែពិសេសបំផុតអ្នកដែលបែកបាក់ដៃគូជីវិតមានឱកាសដែលយើងឆាទៅវាតបវិញមានឱកាសបែបហ្នឹងណាថ្ងៃទី26ពេលវេលារបស់យើងចាញ់ក្នុងការធ្វើតនាឬចាញ់ក្នុងការរកស៊ីល្អពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអាជីវកម្មមួយចំនួនយើងលក់ដូរបានចេះតែចំណាយច្រើនមានយើងដូចអត់ខ្វះអាប្លង់នឹងការចំណាយយើងដាក់ខ្វះប្លង់នឹងការចំណាយអរគុណជាមួយបងប្អូនដាក់សញ្ញាទុំជាតិខ្មែរជារៀបសួរម៉ែជារៀបសួរទាំងអស់គ្នាថ្ងៃទី27នៅថ្ងៃទី27អឺតើតោងនឹងបញ្ហានេះដែរអ្នកកាត់ឈាមវោគួរណាស់កំធូរតាណាផ្លូវឆ្ងាយហើយមានការប្រុងប្រយ័ត្នតាំងពីការងារឬការរស់ស៊ីការតំណែងរឿងមួយចំនួនយើងបើយើងមិនច្បាស់យើងកំទាន់អាចធ្វើដល់ខ្លួនឯងនឹងច្បាស់នឹងប្រកបណាចារឿងមួយចំនួន
chắc mà dân ai nơi nghiêm bán dân nơi nghiêm tầng chả mà dạ bê năng á. Ok tẹ tông chỉ mùi năng đồng này này ngày tê mập hay trạm bay ao can này tầm nét tầm nón tu tần chà ao can này can tầm nét tầm nón tu tần bằng dương mặt hai dương mơ tới với tầm nón á bàn tay mình đưa mình nét lấy bên dương gì tới tới cái chuôi dương á chà cái chuôi dương nó ngày tê mập hay chà nó ngày tê mập hay trạm buồn vẽ quan cho mũi nè quay ha ca nghe được ca rau xì từ lọc mà lọc và xào bó bó trong chiếc vật không có bạc xa mở câu phân xoay phần lại phần xoay phần xoay xa lìa rock xoay tay bóng phá ôm phần đất mơ thay lại nha để có riêng tăng hay khai cho năm cả nạt thay riêng tăng hay khai cho năm cả nạt cứ riêng bọc phết bạc nè chứ bác luôn hình chân bóng á chà mình tham bông pha ôn riêng bạc mà dưới từ tới cả riêng tăng hai khai năm cả nát ai bông pha ôn dương chùm đuổi thiệt dương từ vẹt tâm miệng dự tập hiệp ngày tí sáng sâm nơi từ ngày tí sáng sâm tiết tông chùm mũi nè quanh hà ca nghe được ca rau xì ca thì nè tần ông mất tập hiệp sợ hiệp bỏ dương rồi luôn nè đàm mình tâm miệng bọt chắc đàm miệng bọt đó nè rước nè đàm mình tâm miệng tay cùng miễn đại cô để cho mắc không chỉ bật tiếng đại bị say nét đại miễn đại cô hai cô ạ miễn quay hai cho mọi đại cô nó tật lọc mà lọ mà sao làm vậy ba thay ba bị chạy thà nên đại ca nó không chăm vợ vì ngày tê chà vì ngày tê mà phai môi đỏ trong hai cột da tật hóa vì cho bắt đau vì buốt mà rưng lọ hai chắc cứ rút ở quay từng ớt dương thờ mưa tam pê và đi hay nâng mưa tam từng vừa con mưa tam kê gì mà nước như vậy cho nó nè tại cái miếng băng bị cháu ý thế như vậy cái lấy cái nè bị phục lột này nụ hoặc mình cắt nó trong mùi nạn thì chắc mơ ông pê từng vừa phua từng vừa ban mình chắc ông pê sẵn đàn pê và lia nó mình chắc ông pê là tập hồ ai mà nước mình nè mà nè tại là tập hồ lấy vì chanh mà đây là biết nè lõ được đó vì chụp phim chạy sát anh chứ chà mình mến như vô một dân từng dưới đẹp nó tuôn dưới toàn một tiếp cái lên chưa đẹp mình này thật cái ớt chùm nửa chất hay nên anh vô với anh chiếm này anh mới xâm rộng một cái cái lên chưa đây xâm khăn từng vơ rồi bao dương nâng ai đại thôi cái chưa dừng hãy bê vào liên nâng ai nè thì sao là tập hoa bị tranh màu mày anh nhìn nhàng tê tê bắt đá vào ông cam phải xa nè đề cao đợi không chung năm rộng cả ngày tiên mà phải mua đời trong khai chua bliếp giá ra ở vầy khá ca làm ở vầy khá để dân gặp bông là chua bà tè chà ở vầy khá để dân gặp bông là chua bà tè bà chơi trong chùm hoạt ấy còn tục tầng ngày tiên mà phải mua cần rê xây bờ dương lõ ca tình nè tình ống tu tư mình tha ca nghĩ được ca rô xì mất tập hiệp tu tư dương là lùn Penta ơi ôn ơi Penta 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 làm một lớn mà cân mà ngày tê mà phai pê soi tắc chanh cũng thưa tận áp lâu chứ ngay mà nè non lông non lông dù nán lơi dù nán à dù nán dù nán non lông dù nán lơi mưa lê mai sẽ hay ai còn cho áp nàn hay cháu xa mình thế mình và hà ta tròn sủi mà lừa ta gió khôn đi lại mà
ngày tìm một paypay để xây bờ dương sao khăn nha à? Bây giờ bây giờ sau gặp phía bây giờ bây giờ ca tình mẹ tình nữa rương ai sầm khăn cung này dây tam chất dương chọn bề khá dương khăn đây cô dương dương dây phim chọc nia tớ mai nia tớ chanh nhá mình nữ á bê để dân thơ lõ á phải chăng nè tại nữ bê để khăn nhưng sắp dương ngùm lướt ta à rương ạ có rõ bởi dương lăng hồn chăng bê để tốt lên cho cứ đánh nhảy đánh bị chai bị chai nhỉ thì chăng á mà hèn che mà kia đi cò bên nhàng chào hả à. Ôi sòng sàn thế sòng sàn quá ngày tê mà phay bảy mà phay pin phay bảy nước đây kèm món tơ sùa món nè vậy ấy cất ấy cái viêm sợi thở đây trong nhiệt hàng về cái dân thử nhìn tập tu qua cái phát hàng à vậy được chan dân được việc bay từ hai sau tầm bảy nhỉ vì mình ai thắc bay hai dân cho mập cung coi cung hai bị đôi đá này tua tại dân cung chặt tất mình lên cho thôi tài sắp tới nam chỉ vớt mình đứa mình đẹp bộ quên được nam rồi bùa chắc chắn là tại vì miền nam hai cứ bị tròn trắng này bị đôi chỉ sờ máu lên chứ vì nâng tôn tam pran nhưng là hồi mình thắc anh đất ca nhưng là o được rồi anh đất ca nhưng chúc bay ha ốp sắc bay nha anh nghe rồi cứ bị mà tam dương một tại chắc á rồi bay ha rồi ốp sắc cứ chỉ cừu chỉ mê riêng chỉ bắt phải sao hai chia áo ca đòi dương nè có là ắt đai đuối ắt đai miên bay ha ắt đai chúc ốp sắc môi chỉ nuốt chỉ bắt có lùn sẹt nó bị chúc pun pleem có trong co giọt luôn mà mình ai quất mình ai su nâng nâng bành ha đại vi co cãi lại mong nâng không miên chỉ bật là nam mình ai đa tơ đa rồi luôn nè bắt miên tỷ chỉ bật mình ai cắt máu sự tập trung của bớt sắc máu tổng à với spray sầm tê căng nâng spray bon mạo miên tổng ăn mình tha nẹt nâng miên thành nặng bon sắc kê tập trung của bành nè cô nẹt miên cô nẹt cro rưu mà hát thấy em sắp đầm với sầm phía căng ngọt nước như thế sắp ta chua bạch hát được như thế chân bê khla bà lê áo chỉ vật dân tự tam bê bà lê khla tờ hai dương hiên là tôi vô ca phần bà nó đang sắp dương tôi thật cái sắp dương bà nó đang lên trái ca dương sắp tôi thật cái lên trái ca dương tại khuôn những thử ca hôm nay nhỉ luôn như thật cá thu này nha chấm lái này là nghe bờ luôn như thật cá thu này chứ chứ lo có chọn mờ chấm mạch khoác hạt bỏ dưỡng chứ dưỡng cay đầm rau dưỡng lăng vinh không biết là nam mình đã trời cục đọc đi không biết là nam mình đã perfect đi tại chứ dưỡng cay đầm rau chấm mạch khoác hạt mẹ nó bê để kê ri con chứ nó khoát khát bọc luôn ai ngay sắp kê tê mà nữ chong bọc cái mà nhẹ mà nữ khlăng mà nhẹ mà nữ nó không cao hôm nay đầu tay cất tha nhẹ nâng kêu mà nữ lõ lưu tra tầm nữ nâng hiên tự tôi dốc chứ nó khoát khát bọc luôn ai hai hiên tự tôi dốc hiên cái prai này chứ nó khoát khát bọc luôn ai mình mấy hiên tự tôi dốc ấy đây thầm đắng ấy nè đây lưu cái thai đây áo bông mới như lo chiên ấy nè nè đấng lứ anh ấy trong gì anh gì tới anh định ở con thần đất bị cay vậy nghe đấy bị chăng ấy nơi ngày tiền mà thầy buồn để xây bảo dương lõ tăng bị cay nghe cả rau gì cả từ nay từ đó mình tập hiệp sập hiệp bảo dương rồi luôn từ nay từ đó tu tư mình tha mình ôn chết tận à quanh ham môi chân nữa nè miên ở các cái trái mà rừng lọ nè này ha tục dở pê kha tục ở các kha xin mẹ chuột chân không cá đo bằng hàng mà nước môi chân nữa nè chơi dương tập bon tập chơi phần nào ok bon tập bon tập bon tập bon tập bon đo là pê đo sẽ đuối kèm đầu ăn thật thơm mình
anh kem bắt đấy này ngon quá nắng ấy nè đẹp cao nữa không chân nặng chèn coi ngày tây mà phay chèn nơi ngày tây mà phay phẳng để xây bờ dương có lọ đấy có độc giác tập o thể chăm và to vì mây pleo ngay đẹp bánh hai cứ mây sờ là hai chẳng chạy chuột bao giờ và tua bị miên ốp và sạm miên phải ha hai viên mình coi đá đua là hốt đây học na cái dương miên phép chụp chay mặt đường đài cái này này miên ốc can hàng cây chuột ốp thầm miên ốc can hàng cây chuối nơi ngày tìm mà cây prang ô đâu ra những chuột và nó cây chòm những đọt kia đủ gì sang thay những vật chạm chuột đây tái p và lửa muối bay cho miên này ao dục bỏ miên này chuối rồi của chạm tóc tha mon một chân miên này nơi ngày tây mà phay của mùi rê xây bảo dương lõ mê này tha tu dương thơ lộp lộng bạc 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 na rương dương thì đã miên bạc bạc na cả đời dương hiên tới tu dương nó phê phai cho bọn nâng ơ con chờ mơ bón đã xảy nhà công chức mày bọn bón cho chiếc rộng cơn lôi đỏ lá thầm mê cả nâng là thấy rư cọc xài đầy chà sắp xong tại riêng tăng thay khai cho năng cẩn nát ai bông bao dương miền ca khu chuôn chuôn bông bao dương trong chiều rắc xa chỉ mỗi năng ổng cô phân xoay phê lê phân xoay phân xoay xoay lìa chưa rõ bởi thêm một cốt tham chung cầm muốn miền dương cạch chồng nhẹ để có thơ tần áp lâu chứ cái quá khai dô chà thông mê cẩn nát thay của khu năng lưng á miền dương cạch hà mà tê khu năng xa này hằng cá lúc đô rô xây tăng buôn chân xa nằm prung mạnh xa xa chút mơ phô ôn dưới khăn gói cầm mình khu chuôn cá tiêm ảm ảnh ôn cá tiêm phở quán này chân chân chưa prang xa mới khám phê nhau đây ba prang xa mới đập tơ phân xoay chăng ngày tiêm mà phê của mùi ở vấy đề chỉ cá phạp đó cứ dương prôn từ tôi dương chẳng nói khoa khăn hay hiên và chôm nó ta thử một chẳng á bởi cân na dương bà rá chay thế này này dương mình hiên từ tôi dốc phép rá chay dương cô mình ai hiên từ tôi dốc phép chốt chay nên phê thẳng một này mình nấu ba mình miên phép rá chay cô ăn miên phép chốt chay đây nếu ngày tây mà phải chèm mà phải cầm phần bà dương chỉ nẹt thua cả rồi nẹt rosi mà để dập bên này càng nhiều bà dương được cả rosi bà dương là lùn bánh ham mới chuẩn luôn nhưng mang bao bàn chà bà dân dương thua cả cái mê cho bài này bánh chất sản mặt tập hiệp bà dương lớp nằm cao người lớp sản mặt tập hiệp bà dương khẳng nơi ngày tiền mà phải phẳng bày lôi cá vì ai sẽ tìm tệ mẹn vẫn tái xua thả dương mình học căn hàng rộp bán nhưng rộp bán tay tạp tay tạp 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 ngày tiên mà phải bạn buồn học căn này liếp xa rạng bởi dương châu màu chả học căn này liếp xa rạng bởi dương châu màu p và liếp môi trình nguồn đời dương rộng chân thân ngày nắng như mình nắng lỗ nhưng rong chăm bò rộng yên nè mà xuân nó mừng tình tiên tình đây rư tình em muốn cứ nhung của bông rong chăm viết đó về để dân thực ba tập tuần ngày tiên mà phanh buồn ngày tiên sáng sớm coi để xây bờ trường lọ tăng bị ca nghe cà rô si ca thì nè tình ông mất tập hiệp sắp hiệp dân rồi luôn ba hay ba bị chạy thang crop đầm na sậy crop bảy hà tầng o chèo chuột ốp sạ tay cái đó sẽ bàn này
chun po ỏi nét đẹp cao nơi khăn nông chân nằm vốt cho mình nở ca hay nhanh chẳng mặc nè mày chỉ đẹp xưa mày con trong chiếc sai co mày sai co miên hiệp tam khai khai chân nằm của nạp đi cả bán rư cò chung cả lòng bạc nế rư cò sai co và tông phren rư cò chạy tông cho mũi nằm và tông phram thiện trong chiếc bạc xa mình có phân xoay phân lệ phân xoay phân xoay xa lìa chưa rô bà thông cốt thăm chứ có muốn mê dân cắt chong mai kha miên liệp ọt mai ngày nâng kha ngày nè kha ngày nâng miên liệp ở trong máy mai liệp trong chai buồn và chết nét đây của mình ở đặt tung chết á nơi khang khỏi nơi mục nơi ấy á rô ca của mình cứ ở ăn ăn gì và chết chân bọn hồi nhưng mà chết ai bà chết tiền cả lấy nè miên tung chết không ai cả lấy nó miên không ai nét nát đây của mình có xe là sao không ai tung chết không ai thì chung chết không ai cha mày hãy lấy tiền nghiệp mình chọc chiêm chọc qua bà áo hưởng chanh mau hưởng việc tập lọc lấy cái hay là chọc ô chiêm à mà liệp tiêm hai ngày nè rau ca ngày nè rau ca ngày nâng miên liệp ở trong máy ba liệp trong chay buồn miên đi bỏ có xu hàng cam nâng mẹ cam hạ miên nè sập thi sanh chật tăng mẹ hạ u sụp lạp chung bằng cơn ôm
អហិសបណ្ណកសបណ្ណានាសទ្ធិសនៈចិត្តំមិអាឧសុខចំណំដេសិកដេសិកំការមកដេសិកដេសិកអានតេកំជិលមិកដេសិកដេសិកំការមកដេសិកដេសិកអានតេកំជិលមិកដេសិកដេសិកំការមកដេសិកដេសិកអានតេកំជិលមិកដេសិកដេសិកំការមកដេសិកដេសិកអានតេកំជិលមិកអៃហេពុទ្ធិនិពាវេនអៃហេធម្មិនិពាវេនអៃហេសង្ឃិនិពាវេនឧបជាសគុណថាករថាមេមេបសិទ្ធិហោតុឯហិពុទ្ធានិពាវេនឯហិធម្មានិពាវេនឯហិសង្ឃានិពាវេនឧបជាសគុណថាករថាមេមេបសិទ្ធិហោតុត1បបលជុំថ្ងៃនេះខ្មៅអូយខ្មៅដល់អស់ឯងហើយវាយដល់កំពូលបាត់ខៃវាយដល់កំពូល1 1 7 1 1 7ម៉ែក៏ថ្ងៃនេះមានលៀបទេក៏ថ្ងៃនេះធម្មតាដូចអេពួរម៉ែដល់កាលថ្ងៃនេះមានលៀបតែទេមិនបានប្រាប់ឯកូនមកកុំភ្លេចបងប្អូនយើងយើងជាខ្មែរយើងត្រូវតែស្រឡាញ់ពូជសាសន៍ខ្មែរយើងកុំដល់ពេលបាត់ពូជសាសន៍ខ្មែរយើងណាដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងណាឃើញទេពីកម្ពុជាក្រោមហ៎កម្ពុជាក្រោមណាសូម្បីតែពួកគាត់ចង់រៀនអក្សរខ្មែរយ៉ាគាត់នៅលួចរៀនណាយួនខុសពីថៃណាថៃយកទឹកដីខ្មែរទៅយកទឹកដីឡាវទៅខ្ញុំអត់លើកទេប៉ុន្តែខ្ញុំយកការពិតមកនិយាយយកសរិនយកអីយើងទៅតែខ្មែរយើងនៅតែរៀនភាសាដដែលយើងនៅតែរៀនភាសាដដែលមិនត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេថៃវារៀនភាសាខ្មែរយើងទៅទៀតវាបានទលំទលាយហ្មងហើយមកចំហៀងទន្លេរបស់ប្រទេសឡាវក៏ជាប្រទេសឡាវដែរតែបានថៃតដើមយើងទៅចង់ក្រោយថៃកាត់មកឲ្យឡាវវិញសួរថាជុំជាតិឡាវចូលឡាវវិញឯងគាត់សុកចិត្តក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ថៃដដែលថៃបើឲ្យគាត់រៀនភាសាថៃដដែលគេនិយាយថាថៃភាសាអេសានដល់ថ្នាក់គេឲ្យគេនោះឲ្យជុំជាតិឡាវចូលមកទៅជាប្រទេសឡាវវិញណាក៏គេអត់ព្រមដែរគេសេចក្ដីចាប់កាត់សញ្ជាតិខ្លួនឯងចូលប្រទេសថៃវាចឹងណាឃើញទេដល់ពេលថ្ងៃសរិនយើងក៏សេចក្ដីចូលថៃដែរណាគាត់និយាយគាត់នៅតែបំរើបំរាស់តាក់ទងជាមួយនឹងវប្បធម៌ដដែលប៉ុន្តែគាត់នៅតែចង់ចូលតែទៅមើលបងប្អូននាងកម្ពុជាក្រោមវេទនាកម្រិតណាមើលមើលគាត់នៅសាលារៀននឹងរៀនវេទនាផងនោះរៀនតែអក្សរខ្មែរគេបាយចំងាត់ប្រសងនឹងជាប់គុកឈឺចាប់ណាខ្ញុំប្រាប់ណាពូជសាសន៍ខ្មែរតែមួយឯងប៉ុន្តែខ្មែររងវេទនាមករហូតឈឺចាប់ណាហើយយើងនេះសុបាយសុបាយណាស់រំអញនេះអញយូមិនដឹងជារឿងអីកាន់តែច្រាស់ច្រងបៀនឹងខ្លាចគេមិនដាច់ស្គាល់អាកំប៉ុងបៀនឹងមិនបាច់កាន់មកថតចេញមកធំទាំងថ្ងៃហ្មងណាហ្នឹងអត់ដែរកានិភើចង់រៀនទេរៀនតែពីអាទូសັບនឹងឯងមើលតែគេមើលអាបတ်ណាដែលវាចេញមកវិញបបីអញ្ចឹងទៅទៅរំតាមអាបတ်នឹងឯងអាបတ်ណាមើលចេញមកវិញអញ្ញាញួរអញ្ចឹងទៅប្រកាច់រំតាមនឹងទៅខ្ញុំអាចគិតថៃគិតឡើងធ្វើអញ្ចឹងទេខ្ញុំក៏មាន friend ជំនឿថៃជំនឿឡើងដែរប៉ុន្តែខ្ញុំអាចគិតធ្វើអញ្ចឹង
khi mà đang thử bị dối lần này chứ. Nhưng mà tôi có tha ở dưới bộ dương và bằng bằng này hai viên mình ai rộ 3 mà rộ cho năm chết tê. Mình nhẹ thờ mà một phây xa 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 xa. Tại còn chỗ lớp ấy, còn mình nhẹ nhỏ lý lớp ấy. Ôi, tôi bắt nó chênh nhờ lẽ lỡ lý lỡ nó cứ dương chênh nhờ. Chênh ta nó, và cách cân ta nó, chứ mà đang thay làm bay ấy á. Bạn hay về đó lơ cho bạn nuôi bà xong chị bóng bảo nơi tập to lên à TikTok hoặc bà cách bà cân hoặc mặt đăng ấy tí đó ngày nào mới bóng bảo nơi xóa rụt chiếc đôi Campuchia cao một chừng hay đôi bóng bảo nhưng môi chỉ nốn bóng bảo thua sai ạc miên sai thơ chừng tê tê bắt sai tầng cho bàn tay đây là thuộc nơi tê tê lên miệng đây nè nè rộng mình cho bàn bay cả sự cam mình lắng khai mình chỉ bay hai đồ má này phần tay nửa p đã ở miền đây thôi cả sự cam tiền à nắng tự bay hà à nắng bắn bay hà cảm ơn ba đại lươn cho bàn buôn bụng chai nè cho mà vô lên cho tôi chạy cả to cắt chai vơi cro mà chỉ vật vơi đẹp hai cho bàn pram còn môi không mà à bay môn tập bóng chu chao là sờ rõ muối bằng pal sờ rõ muối bằng pal à bay môn tập bóng chu chao sờ rõ muối bằng pal chất bún cay muối chết muốn cay cả đấng thuốc cho là năng tri sai cả đấng cho là này nè đã miên tê bay là tức ngoài ta không cho năm tí phòn mà phải buồn miên tức hàng lấy cho mình tức tớ bông vô tập hờ cầm mấn xong đặt tông chức mai ăn rồi bạn ăn cầm mấn ao cần chẳng chưa ra sao mình có phân xoay phải phân xoay phân xoay phân xoay phân xoay hai là lệch mà ngay từ hai anh miên đã cảm ơn lệch mà tiết bảo anh ơi sở đâu môi bằng pal mạnh nhất nè anh miên đã cảm ơn lệch mà anh chẳng ngắt chỉ hiếp chẳng
คนสวยออสเตรเลียไอ้บ้านเล็กนึงมาพี่นะไอ้บ้านเล็กนึงมาพี่นะลูกเล็กเจ้าเล็กยังไม่เถื่อเผากันเลยchồng nè mơ mấy mà cần ở đâu pe mơ anh miền nam của mình lấy mà mui tệ hai nè của mình mắc kho tê tiền ăn dồn với thay bát tân áo nè mơ mấy năm rồi khe chuyện lấy khăn lỡ lột cháo là hay phân xôi ở Australia nó còn bận làm cả nâu ấy nó mưa lại mưa nó nọ nó mưa nên cứ chạ ấy mũi thế còn lại phân xôi nè còn cả bận nè hay đẹp xinh còn cả bận đây nè thay ba là nắng mưa mà khơi lên mình khơi ấy nắng nắng mưa ta bật cắt xa ta mưa tới á khơi ban đâu cả bận á vì si cả bận á vì si cả bận mới khơi đau cả bận đấy nè mình khơi chậm ao cả bận đấy nè vì si cả bận nè đó chụp này thay sai bè bằng co của mình máu cọt khơi nè cho tầm mơ nè cọt cái thọt bụng nhau mà nè bàn khơi nha thì si của mình bắt ao hẳn lớn nha quỳ hổ à trong ngô à hình hình là ngày nè na để vô lấy chung tớ á bàn lấy chai lipo chuẩn bị chai buôn phòng ta ăn ăn cầm bánh này cầm bánh cầm bánh máu không biết tung chiếc mai hàng khối nó chưa ăn chưa ấy thôi nhá mai vào đây chút vào bốn ấy kì bốn trăng mấy tròn bàn câu bàn ọt ọt đằng này đằng cả xe tham mấy ăn mình cho tê giấy mẹ mình bắt ấy ô tơ gì vậy bỏ vô bắt tên nào ô hỏi linh mơ không khơi ai đi xoay xoay trong ngọt mới cầm mình khơi cầm mến gì cầm mến bắt ô hỏi nà nè không nó khơi cầm mến tập ý bây nè đi bộ phận mơ lê tập toàn nát mơ phần lê phần xoay của mình là lớn năng năng câu phần xoay Australia tỏ hay nghe từ ngó cái nia bộ phận dương nhưng không ai được cái nia hay nghe từ ngó cái nia mơ con nó không biết khơi trên này mà mơ không này mơ à con chuyển bộ phận đã sẽ tung chiếc mai mưa rồi
ai sẽ làm trai chứ ngon mà ngay mà nó ăn mà ngay mình khơi cả bánh lột chứ ngon ý bắt ở lên nó tổng lột máu ạ anh ơi mà ha sai lột lo tỏ chụp lên thay sai có rốt kinh bó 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 nên tỏ nên đã sẵn cho chất bài cổ xong chụp bó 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 bó